Lupa ambil casku. Seddi pangkaukeng pajari akkalinoanna pendidikangnge, nasaba engka siseddi kasus napigau sala seddi guru madrasah aliyah ri wanua Sidrap, nasaba pura nalage anak gurunna makkuling-kuling. Naiya kejadiangnge nappai marissengeng sipungeng engkana manni pallaporokeng pole ri tomatoa akka'na anak gurue, nasaba naiya anak gurue lariwi pole ri bolana, nennia taro sure passala kejadiang ri alena. Ya, memang kita amankan satu orang diduga kasus pemerkosaan. Atas nama masih kita periksa ya. Kita bergerak berdasarkan LP, diduga pemerkosaan yang informasi awal ini adalah masih guru dari korban. Wali kelasnya? Masih kita cek apakah wali kelas atau bukan, masih kita cek ya. Sementara ini masih kita cek. Memang sempat ada informasinya juga, sempat dibawa lari sampai beberapa hari, tapi masih kita proses lagi, masih kita cek. Baru dapat ini. Nanti lebih matangnya hasil pemeriksaan, oke? Ne guru madrasah aliyah ritu iparessa mupi ri kantoro Polres Sidrap makukkue, nennia riancang itarungkua sitinaja pangkaukeng napigau'e. Pole ri wanua Sidrap, Wahyu Pare TV, mapparape lao ri sese alebbiretta. Oh, sorry.